trekking, ça. Hey. Terrible? Are you gonna survive? Fait que là, Loulou, on est Rendu à la position 3. Alors, il nous reste, c'est comme ça qu'on appelle, c'est un petit shelter, c'est là qu'on va avoir notre dîner. la caméra est un peu sale. C'est pas drôle. Puis, vous pouvez apprécier la vie. C'est un peu frais, je dirais 24 degrés, 22 degrés avec un petit vent frais. On a un beau lunch, on va avoir un Sprite, Coke. C'était quand même dur pour les jambes, puis Andréane a bien fait ça, je la félicite. Hop là-dedans. Yes, yes. Thank you. On est rendu dans la savane. On lâche pas. So you don't know Harry Potter or Star Wars? I know. Okay, yeah, okay. Star Wars. Star Wars? Star Wars? Star Wars? Like... No? No? Ça va être notre campement pour ce soir. Un peu plus à l'écart des autres, mais quand même. C'est le bord d'un ravin. And we made it. Oh my god. Oh my god. Wow. And this is our fantastic guide. Fanny. Good job, Andréane. You fit? Are you proud?
notre campement pour la nuit, hein, Adrienne? Regarde. Bonne bière après 7 heures de trek. 7 heures, l'enfer. C'est le bonheur. C'est sûr. Alors, littéralement, au-dessus des nuages. On a des coups qui vont préparer. Regarde ici qui contemple la vue. Maintenant, c'est juste magnifique. Oh oui, c'est des nuages. Donc là, on filme un point de coucher de soleil. C'est magnifique. Là, on voit le mont Agogne, Oui. qui est rentré en éruption à Bali. Les nuages sont fantastiques. Ouais. Puis regardez aussi les montagnes. Ouais. C'est super beau. Je trouve que nous, on voit tout ça en même temps. Bon, ben, everyone, le fameux volcan qui était en éruption la semaine dernière. Ouais, là, Ben, là, on est là, puis on est en train de se le taper, nous autres aussi. Une autre petite éruption. Oh! Ça, c'est bizarre. OK. Donc, ça, c'est notre souper. Puis nous, on mange avec cette vue-là. Merde, je peux pas... bon matin en direct du Mont Rinjani. Michel, tu regardes plus son fil? Yes. Here I'm gonna go back on my butt. Chinese? Yes, I think. Your stick is good. I tell which to carry you down. Yeah. The back. There's Oh my a god! I'm not sure. Eux autres, ils descendent comme si de rien n'était. En babouche. Ben oui. Private bodyguard! Good job. Yeah! Ça nous a pris combien de temps déjà passer de là à là? Alors, on dit salut à Lombok et Lombok Mount Rinjani. Les îles Gili. Et on s'en retourne à Bali. Ben oui, toi, on retourne à Bali. Lo que puede pasar si tú me dejas entrar.